Austatud eelarve kontrolli komisjoni liikmed, austatud kutsutud külalised, ma avaksin meie komisjoni sellele töönädala istungi ja meie kõigepealt on meil päevakorra kinnitamine. Ettepanek oleks arutada täna siis teemat, mis seondub energiakriisiga ja riigi ettevalmistustega siis lähenevaks kütteperioodiks, aga ka varustuskindluse tagamiseks seoses selle ülemaailmse kriisiga, mis vahetult puudutab ka meid. Ning arutada kolmapäeval siis kinnisel istungil ettevalmistavad kontrolli aruannet gümnaasiumi võrgu kujundamine. Kas see päevakord on vastu võetav? Kui eriarvamus ei ole, siis ma loeksin päevakorra kinnitamiseks. Ja me läheksime siis oma tänase arutelu juurde. Meil on kutsutud härra majandusminister, energeetika asekantsler härra Tatar, varude keskuse juhatuse esimees härra Leppiman, konkurentsiameti peadirektor Roots, Rahandusministeeriumi Euroopa Liidu poliitika talituse nõunik Mari Lahtmets, Alexela nõukogu esimees Marti Hääl, Eleringi juhatuse esimees härra Veskimägi ja samuti riigikontrolli esindajad. Ja ma arvan, et see arutelu võikski meil olla niisuguse holistliku lähenemisnurgaga, et ma annaksin sõna kõigepealt härra majandusministrile, et kirjeldada siis tema vaadet Eesti varustuskindlusele energeetika valdkonnas ja sellele, kuidas edeneb siis gaasivaru soetamine LNG-projekt, kuidas edeneb siis ka milline on ettevalmistus riigi poolt järgmiseks kütteperioodiks nii varustuskindluse tagamiseks kui ka hinnashoki leevendamiseks tarbijatele. Ja siis me kuulaksime oma valdkondades ära erinevate institutsioonide esindajad, milline on olukord varudega ära Leppimanilt ja siis selle täiendava gaasivaru hankega, millisena hindab olukorda energeetika nii varustuskindlusel kui hinnaprognoose. Eel olevaks kütteperioodiks ära Märt Ots, millisena hindab siis proua Mari Lahtmet seda, kuidas eelmise perioodi meetmed, tähendab kütteperioodi meetmed rahaliselt siis rakendusid ja samuti siis ka LNG-projekti puudutavalt Alexela esindaja ja kogu riigi energeetika varustuskindlust puudutavalt, aga LNG-projekti puudutavalt siis ära Veskimägi. Kui see arutelu on sobiv, siis ma annaksin kõigile esinejatele sõna ja see järel teeksime küsimuste vooru. Nii ja kõigepealt siis palun härra majandusminister, ole hea. Ja tervist kõigile. Hetkel siis meil on töösuundasid kaks. Üks on siis tõesti püsiva või siis ujuv terminali rajamine Eestis koostöös erasektoriga. Ja teine töösuund on siis selles suunas, et meil oleks ka piisav reserv juhul, kui peaks terminali ehitamine siis kas venima või tekima seal mingid tõrkeid. Etteruttavalt olgu öeldud, et nähakse tegelikult päris korralikku ja päris suurt gaasitarbimise mahu vähenemist. Osaliselt on see juba toimunud, osaliselt on see tulemas, võibolla siit oskab paremini rääkida Taavi Veskimägi, mis pilti näeb Elering siin, aga märkimisväärselt on viimasel ajal hakkanud gaasitarbimine vähenema ja seda vähenemist nähakse ka tulevikus. Nüüd riigi poole pealt tõesti me oleme siis lisaeelarvega näinud ette vahendid, et soetada 1 teravatt riikliku varu lisaks sellele, mis Elering on juba soetanud, ehk siis kaitstud tarbijate varule. Nii et selles osas nagu kartma ei pea, et keegi külma tarbijatest sellel või järgneval talvel võiks või peaks jääma. Lisaks sellega siis on ka meil ju võimalus kasutada alternatiivseid kütuseid ja praegu väga laialt erinevad siis gaasitarbijad ka alternatiivsete kütuste rakendamisega tegelevad. Eelkõige on siin jutt siis põlevkiviõlist, mille tootmine Eestis on täiesti piisav tegelikult selleks, et meie gaasitarbimist vajadusel katta, aga jah, paraku ilmselt kõik ei suuda seda alternatiivseid kütuseid rakendada, aga nagu ma ütlesin, meil on ka soetamisel 1 teravatt tundi varu, nii et
ma arvan, külma koha pealt ei saa meil järgmisel talvel probleeme olema. Nüüd LNG terminali koha pealt nii Elering kui Alexela Infrastructure Group töid teostavad. Millal on täpselt kai või siis vastuvõtu võimekuse valmimise aeg, ma arvan, see siin lähiajal selgub, aga nagu ma ütlesin, tegelikult on meil ka olemas või saab olema meil ka riiklik varu, et saada hakkama noh, tegelikult terve talve, aga kindlasti nii kaua, kui meil ei ole LNG vastuvõtu võimekust. Nüüd teiselt poolt loomulikult tänases olukorras LNG võimekuse loomisele mõtlevad kõik lähiriigid, seal hulgas ka Soome. Ja Soome on võtnud kindlasti sihiks endale see vastuvõtu võimekus luua. Noh, tuleb arvestada, et nad on kõige suuremad gaasitarbijad selles piirkonnas. Nii et soomlased ka selle endale loovad ja arvestades meie turgu või Eesti turu mahtu, siis tuleb sealt kindlasti ka meile täiendavat kindlust, et me gaasiga saaksime varustatud olema. Kas oli midagi veel küsimuse? Praegu ei tule ette, et Urmas. No milline on majandusministri hinnangul siis prognoos kütteperioodiks hinnatasemetega ja varustuskindluse küsimused nii elektrienergia ja muude kütteliikide ja energiakandjate lõikes ja milline on siis poliitika, mis puudutab ka hinnakompensatsioone kütteperioodil, et mida valitsus kavatab? Hinnad. No hindadega täna tegelikult niiks pikemaajalist prognoosi teha on ülikeeruline, et ega siin ka turu osalised on olnud mingitel perioodidel päris hädas sellega, et mis need selle ettevaatamisega, et mis need hinnad võiksid olla. Aga ma arvan, et lähtuda tuleb ikkagi sellest prognoosist või sellest, et kindlasti, et need hinnad on vähemalt samal tasemel, mis eelmisel kütteperioodil, pigem teatud kasvuga. Nõudlus näiteks hakkepuidu järgi on Euroopas kasvav, kraanalute järgi kasvav. Ja kuna praktiliselt pool meie hakkepuidust läheb ekspordiks, siis kindlasti hinnad teistel turgudel mõjutavad väga selgelt ka meie hakkepuidu hinda. CO2 hind on jätkuvalt kõrge. Ka see kindlasti mõjutab nii toasooja kui elektrihinda. Norras on jätkuvalt probleem sellega, et hüdrojaamade veereservuaarid on väga väikese täituvusega, mis kindlasti mõjutab elektrihinda seda kaudu, et odavat hüdroelektrit ei ole piisavalt saadaval. Nii et hinnad on kindlasti jätkuvalt kõrged ja pigem mõnevõrra kõrgemad, kui nad olid. Ja sellest johtuvalt ei näe mina küll teisi alternatiive, kui et toetusmeetmetega tuleb järgmisel kütteperioodil järgmisest sügisest jätkata. Vastava ettepaneku tegime tegelikult ka lisaeelarve menetluse protsessi esitsime riigikantseleile ja paraku see ettepanek riigieelarves või lisaeelarves kajastamist ei leidnud. Aga ma ei näe nagu sügisel teist võimalust, et nende meetmetega, toetusmeetmetega edasi minna. Majanduskommunikatsiooniministeeriumi poolt on arvestused tehtud, et kuidas, millised on rahavajadused. Ja ma arvan, et oleme suhteliselt, kui tekib, ma eeldan, et selle nende meetmete rakendamiseks ikkagi tuleb teha veel üks lisaeelarve. Aga oolt poolt tuleme kõik rehkendused teinud, nii et selles mõttes me ei taha midagi seisma ei jää.
aga jah, loota, et meil midagi läheb märgatavalt odavamaks või ja lihtsamaks, seda kindlasti ei ole. Ja kokkuvõttes mina ütleks nii, et varustuskindluse osas ma arvan, me saame hakkama, aga loomulikult see, mis hinnaga see küte meile tuleb, see on nagu omaette küsimus ja siin kindlasti on vaja riigi tuge tarbijatel. Tänan ja ma paluksin juba ettevaatavalt ka rahandusministril teha komisjonile teatavaks või edastada see materjal eelarve, lisaeelarve taotluse kohta, mis puudutas siis energia kompensatsiooni vahendeid. Nii, ma annaksin järgnevalt sõna härra Timo Tatarile. Timo, on sul täiendusi härra majandusministrile. Tere päevast. Ega väga palju lisad ei ole. Härra majandusminister tegi põhjaliku ülevaate sammudest, mis me oleme nüüd eelolevaks talveks ettevalmistuses astunud. Tõepoolest ettevaatavalt, ütleme siis turuhindade tulevikutehinguid vaadates ei paista, et energiakandjate hinnad langeksid. Pigem prognoositakse tänaseid hindu ja nende jätkumist nii elektris kui gaasis, mis tõttu on ja, praegu aeg teha siis ettevalmistusi, et olla valmis ka siis järgmisel talvel vajalike meetmete käivitamiseks. Ja lisaks sellele töötame koostöös kaugkütte ettevõtetega, et toetada ettevõtteid siis selles, et nad teeksid ära vajalikud ettevalmistused, et nad saaksid üle minna vajadusel teistele alternatiivsetele kütustele, mis võiksid olla soodsamad võrreldes siis maagaasiga näiteks, et kas või täna on kohtumine Eesti kaugkütjatega sellel samal teemal, et seda üleminekut vajadusel toetada seal, kus võimalik. Lisaks sellele on kavas käesoleval suvel läbi viiga selline meediateavitus, et jõuda siis tarbijateni ka selles osas, et anda nõu, kuidas siis tarbijad omalt poolt saavad oma energiatarbimist veel üle vaadata ja teha nutikamaid valikuid. Kuigi ma usun, et see möödunud talv niigi sundis tarbijaid oma energiatarbimise käitumist üle vaatama, aga loomulikult kindlasti on neid võimalusi veel ja selles osas me plaanime teavitust teha. Ja tõesti LNG terminali rajamise osas on hea meel, et kõik vajalikud tööprotsessid on käimas, nii siis kai ehitamine kui ka siis ettevalmistused selleks, et see kai saaks ühendatud siis gaasivõrguga ja mitte üksnes kai, vaid ka sinna kai äärde saabuv ujuvterminal. Et selles osas loodame sellise lõplikud detailid, kõik detailid paika saada siin lähinädalal. Omalt poolt praegu midagi ei lisaks. Aitäh teile! Aitäh ja ma annaksin sõna nüüd härra Lepimanile, et tutvustada siis, kuidas edineb gaasivaru hankimine ja kui suur on siis ka lisaelus eraldud rahalised vahendid, kui suur on praegu Eesti territooriumil olev mitme päeva varuna vedelkütuse varu ja kui suureks seda kavatsetakse siis sihtide järgi ja rahastamisvõimaluste järgi kasvatada. Varun Ando. Ja aitäh ja tänne päevast ka. Et tõesti, et Eesti varude keskusel on siis kaks töösuunda. Üks on siis see, et teadalavalt Eesti varude keskus on see, kes hoiustab siis Eesti vedelkütuse varusid, mida me peame tegema tulenevalt direktiivist ja Eesti seadusandlusest siis 90 päeva ulatuses. Ja jutt käib siis bensiinist, diislist, lennukikütusest. Et jah, seda 90 päeva me kenasti hoiustame, aga tõsi on see, et cirka pool sellest varust, vedelkütuse varust on siis hoiustamisel Eestis, mida koostab seadus, aga tulenevalt siis pigem efektiivsuse ja raha kasutamise
aspektidest siis päris suur sellest hulk sellest kütusest, vedekütusest on ka tegelikult hoiustamisel Põhjamaades, ehk siis meie naaberriikides. Ja üks töösuun, mis tegelikult siis lisaeelarvega on tõepoolest Eesti varudekeskusele tekkinud, on siis see, et tõepoolest tuua siis Soomes Rootsis paiknevat vedelkütust Eestisse. Lisaeelarves on meile eraldatud selle jaoks 13 miljonit eurot, mis on siis suuresti rahaline maht, arvestuslik, mis kulub siis tegelikult selle kütuse, noh, ütleme siis transportimiseks Eesti hoiukohtadesse. Ja selle ettevalmistamisega me praegusel hetkel tegeleme ja plaan on siis see vedelkütus ära tuua sellistes järkudes, et kõigepealt siis tuua ära diislikütuse varud, kuna tegemist on, eks ju, laialdasemalt transportis kasutava kütusega siis bensiin ja samaaegselt ka siis Eestisse moodustada lennukikütuse varu, mis senimaani ei ole väga hästi õnnestunud tulenevalt hangete luhtumisest. Nii et hetkel ja see sama 13 miljonit eurot, mis lisaeelarvega on eraldatud, siis on plaanis kasutada sel järgmisel aastal, et need varud Eestisse siis roteerida. Aga kui küsimus oli, et kui palju meil praegusel hetkel vedelkütuse varusid Eestis olemas on, et siis Eesti varude keskusel on bensiinivaru siis 64 päeva ulatuses ja diislikütuse varu 32 päeva ulatuses, aga siia lisanduvad veel tegelikult kommertsvarud, mida on siis noh, olenevalt siin aja hetkest kommertsvaru alati muutub, eks ju, aga on kuskil 30 päeva siis bensiinina ja cirka 40 päeva veel diiselkütusena, nii et tegelikult on Eesti vedelkütuste siis niimoodi varu kontekstis päris hästi tagatud praegusel hetkel. Ja teine töösuund on tõepoolest siis see, et Eesti varude keskusele on eraldatud vahendeid või lisaeelarvega on siis ette nähtud, et eraldatakse vahendid 170 miljoni euro ulatuses selleks, et moodustada siis ühe teravaid tunni ulatuses gaasivaru ja noh, võib-olla niimoodi üldharivana, et see üks teravaid tund on siin varasemate aastate gaasitarbimist vaadates kuskil pooleteistkümne kuu külma talvekuu siis gaasitarbimise maht. On olemas ka tänase päeva seisuga 19. maist siis Vabariigi Valitsuse otsus, mis annab siis Eesti varude keskusele volituse, et see gaasivaru moodustada. Ja eelmise nädala alguses oleme ka siis omalt poolt teinud välja hankega selle gaasivaru moodustamiseks. Nii et järgmise nädala keskpaigas on eeldatav, või mitte eeldatav, vaid on siis pakkumiste laekumise aeg. Kas me saame pakkumisi ja millise hinnaga me saame pakkumisi, noh, seda näitab siis hanke tulemus, aga jah, me oleme selles mõttes kindlasti omalt poolt proovinud võimalikult kiiresti toimetada, et see hange kenasti välja saada ja teisest küljest ka seda, et tõepoolest tagada ka siis nii Vabariigi Valitsuse kui ka üldkoosoleku poolsed sammud siis meile aktsiakapitali laiendamiseks eeldusel, et need hanke või hange on edukas, kas siis osaliselt või täies mahus, nii et see on see hetkeseis. Eesmärk on siis jah, selle aasta sügiseks see gaasivaru moodustada ja noh, vaadates ka praegusel hetkel neid hinnatrende, mis aasta lõpuni on, et siis ma pigem prognoosiksin, et hinna osas kindlasti on meil nendest vahenditest potentsiaalselt raha piisavalt, et seda gaasivaru moodustada. Küsimus lihtsalt, millises ulatuses tuleb pakkumisi.
Nii, aitäh. Ja ma annaksin järgmisena sõna, kui Ando sulgeb oma mikrofoni, siis meil ikka ei ole. Märt Otsale, et kirjeldada siis konkurentsiameti vaadet praegu energia kriisis ja prognoosiga tulevikus, mis puudutab nii hinnastamist kui ka riske varustuskindlusele. Otsa praegu veel ei ole, aga ma annaksin siis sõna Mari Lahtmetsale, et kirjeldada siis seda, kuidas varasemad need toetusmeetmed on rakendunud, mis puudutasid siis energiakandjate hinna kompenseerimist Eesti tarbijatena. Tervist. Ülevaate 2021-2022 talvel kütteperioodil Eesti tarbijatele elektrikaasi ja kaugkütte kasutusest antud hüvitistest ei ole veel lõplik, kuna alla mediaani sissetuleku tasemega perede toetusmeede on käimas ja seal saavad toetuse vajajad taotlusi esitada kuni 12. juunini, ehk et cirka 2 nädala jooksul veel lähemal ajal. Ja seetõttu kokkuvõtlikud numbrid on eeldus saada juuni teises pooles. Et praegu teada olevate numbrite järgi majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi ning KIK-i kolleegidelt on nimetatud automaatsetele energiahinna leevendusmeetmetele tehtud väljamakseid elektriga seotud meetmetele suurusjärgus cirka 113 miljonit eurot, gaasiga seotud meetmetele suurusjärgus ligi 30 miljonit eurot ja kaugkütte kõrge lõpphinna mõju vähendamiseks suurusjärgust cirka 13,5 miljonit eurot, ehk veidi üle 156 miljoni. Kolleegide prognoos perede taotlemispõhise meetmega seotud kogukulule on praeguse seisuga umbes 15 miljonit eurot, see teeks siis kõigi nende meetmete kogukuluks aasta kütteperioodil 2021-2022 suurusjärgust cirka 170 miljonit eurot. Ja see ühtlasi tähendab, et kasutamata jäänud vahendid, mis olid Vabariigi valitsuse reservist eraldatud nende meetmete elluviimiseks, makstakse Vabariigi valitsuse reservi tagasi, et neist oleks võimalik katta teisi prioriteetseid tegevusi, mida seoses Ukraina sõja mõjuga ei ole vähe. Aitäh! Aitäh! Järgnevalt annaksin sõna siis Aleksele nõukogu esimehele Marti Häälele, et kuidas edeneb LNG-projekti realiseerimine, see, mida me tegelikult oleme ka komisjonis puudutanud, siis aprillikuusele. Tere, ka minu poolt olen ma kuulda näha. Jah. Ja, aitäh. Ma vist ei saa küll pilti jagada, aga nii-öelda oma kõrval ekraanil ma näen tööhoolega objektil käib ja kohe see õigus antakse praegu meil nõuniku annab. Et ühesõnaga tööobjektil hoolega käib süvenduja. Nüüd on võimalus olemas jagada. Ja kohe proovin korraks seda pilti näidata. Kas tekis? Ja üks ilus rääniku pilt. Just, et töö käib ja on graafikus süvendaja, kes pidi hea seisma selle eest, et oleks kindel, et nende suurte LNG laevade sildumiseks, võt seal, kus need kõige kaugemal asuvad vajad, proovi vajamise vajad paistavad, et seal oleks piisav nii-öelda igaks olukorraks kõigiks vajalikeks manöövriteks piisav sügavus ka kõige suuremate LNG laevade jaoks. See sügavus on 16,5 meetrit, mis peab igal pool olema selleks, et kõige suuremad üle ookeani sõitvad LNG tankerid saaksid sisse. Ja see on olemas, see belglaste laev on lahkunud ja oma töö lõpetanud ja nüüd hooga vajatööd käivad, vajad on saabunud Paldiski lõunasadamasse esimene pool ja siis saab eelt 1200 tonni torusid suuri 1200
läbimõõduga torusid on seal kai peal ja teine pool tähtaegselt saabunud ja neljapäeval jõuavad ilmselt platvormidega siia mööda merd Lõunasadamast siia töödele. Et selles mõttes võib öelda, et see osa, mis me planeerisime, see osa töid on läinud plaanipäraselt nii, et see kai platvorm gaasitoru ja gaasiseadmete paigaldamiseks oleks augusti lõpuks valmis. Nii, aitäh. Ja ma annaksin nüüd sõna Taavi Veskimäele, Eleringi juhatuse esimehele, et siis anda oma vaade varustuskindluse situatsiooni kohta ja ka selle kohta, kuidas LNG projektiga koostöö Soomega ja selle projekti realiseerime edeneb. Ja tere peale lõunud ka minu poolt, et ma selles mõttes alustan tegelikult elektrist, et me oleme küll gaasis siin viimastel nädalatel ja kuudel palju rääkinud ja arusaadavalt eelkõige ilmselt lähtuvalt meie olukorrast, kus osaliselt on küte nii eramaade kui kaugküte osas gaasipõhine, aga siiski lihtsalt kõigile siin, kes siin kõnes on, et gaasi osakaal meie primaarenergia bilansist on kuskil seal 5% ringis, ma arvan täna, kui me räägime, et gaasitarbimine ilmselt kukub kuskilt 5 teravat tunnilt aastast 4 teravat tunnile aastas, et tegelikult see gaas kui kütus, ütleme, Eesti kogu primaarenergia portfellis ei ole just mitte kõige suurem. Sellest lähtuvalt elektri olemasolu tähtsus Eesti tarbijate varustuskindluse vaates on kindlasti veel palju olulisem. Ja mis on siin tehtud, eks viimastel kuudel nüüd peale Venemaa agressiooni algust Ukraina suhtes, et kui meil tehniline võimekus oli juba olemas mõni aeg, et sünkroniseerida siin loetud tundidega Balti riigid Mandri-Euroopa elektrisüsteemiga, et nüüd peale Ukraina sünkroniseerimist on ka juriidiline raamistik paigas. Ehk et põhimõtteliselt see põhitsenaarium, mis meil ilmselgelt täna siis on, et juhul kui me peaksime erakorraliselt Venemaa süsteemist eralduma, siis me oleme tundide jooksul, 3-6 tunni jooksul hiljemalt suutelised ennast sünkroniseerima Mandri-Euroopa sagedusalaga. Teiseks Narva elektrijaamadega seonduvalt, et loodetavasti ka omanik ootusi Eesti Energiale lähiajal pikendatakse, millest lähtuvalt me ka koostöölepingud Narva elektrijaamadega oleme siin pikalt sellega töötanud, et saada aru, et mis võimekused on olemas, mis ajahetkel siis selleks, et kui me peaksime eralduma, et me saame Narva jaamasid kasutada, et need võimekused on tegelikult, et kui need jaamad, mis ei ole küll hetkel kaasus lähtuvalt hetke elektriindadest, et nad peaksid külmas reservis olema, et kui kiiresti ja millises ulatuses on võimalik neid tuua reservist välja. Kindlasti oluline võib-olla tarbijavaates on ka see, et praegu siin nii-öelda Eleringi survel, aga eelkõige siis konkurentsiamet ja Soome regulaatori poolt veetuna, siis praegu töötame selles ajaraamistikus, et peaks saama ka Eesti-Soome vahel 1. jaanuarist 2023 minna riskimaanduse instrument paika ja kindlasti võib-olla ka natukene pikemas vaates, et koos majanduskommunikatsiooniministeeriumiga, et nii nagu te olete ka ilmselt kuulnud, et siin on cirka 10 gigavatti liitumistaotlusi järjekorras, et kui Eesti elektrisüsteem on üldiselt mõeldud sellise 2000 megavatti siis siseriikliku tootmise tarbimise ja kuskil 1000 megavattise transiidi jaoks, et siis vastavalt respektiivselt 2 või 1 gigavatt, et siis 10 gigavatti uusi liitumistaotlusi
et noh, see on ilmselgelt maht, mida ei ole võimalik Eesti elektrisüsteemi noh, kuidagi mahutada, et me oleme ka välja tulemas siis selle ettepanekuga, et mida siin ka turuosalised ise on soovinud, et ikkagi väga selgelt sätestada, et mingi ajaperiood, et kui näiteks 2 aasta jooksul ei ole liidetud tootmisseade võrguga, et siis põhimõtteliselt see järjekoht tühistub ja juba järgnevatel on võimalus võrguga liituda, arvestada, et võrgu ressurss kui avalik hüve. Et võib-olla mõned lihtsalt märksõnad, et mis puudutavad elektrivarustuskindlust, et muidugi süsteemi juhtimise tasemel koos Balti riikidega me oleme siin teinud väga palju erinevaid samme, treeninguid ja loonud võimekust selleks, et saada tegelikult ise just süsteemi teenustega ja elektrosüsteemi juhtimisega hakkama. Kaasist siis nii palju, et tõesti see probleem, mida me lahendame, ongi see, et kaasivarustus ja kaasivarustuse piisavuse tagamine tingimustes, kus Vene toru kaasitarneid ei ole, et täna siis ongi olukord selline, et sisuliselt kogu regiooni kaasivarustus põhineb Insukansi hoidlal, mis siiski veidi täitub ka olukorras, kus Vene toru kaasitarneid ei ole, aga sisuliselt tarned käib kõik läbi Klaipeda LNG terminaali. Aga kuidas see on võimalik, ongi see, et kui me vaatame 2021 jaanuar mai kaasi tarbimist, siis oli 32 teravat tundi, siis kogu regioonis Soome, Eesti, Läti, Leedu, mida tulebki käsitleda ühe ühikuna tegelikult. Ja 2022 vastavad numbrid maist või jaanuarist maini on ainult 19 teravat tundi. Et kaasi tarbimine on oluliselt väiksem, siin on mõned spetsiifilised põhjused. Aga kindlasti ka hind ja teatud ebakindlus on juba turvaosalisi pannud siis liikuma teistele kütustele. Ja kindlasti ka see eeldatav kaasivoog, mida me eeldasime, et kui 1. maist läheb kaasiühendus Poolaga töösse, liigub Baltikumist Poola ära, et see on olnud tegelikult 1/3 prognoositust, ehk kaasi on liikunud vähem ära, kui me arvasime. Miks see on oluline selles mõttes, et probleem on jätkuvalt olemas, aga see probleemi ulatus, mida me võib-olla lahendame peame, et see on natukene väiksem, kui me võib-olla märtsis peale agressiooni algust, kui me arvestasime toru kaasi kaotusega Baltikumi ja Soome, mida lahendada tuleb, et see on veidi väiksem. Teatavasti meie ettepanekul Majanduskommunikatsiooniministeerium kuulutus ka välja Eesti kaasisüsteemis varajase hoiatuse taseme Euroopa Liidu regulatsiooni põhiselt, mis siis tähendab seda, et on kriisijuhtimine rakendunud. Reedel oli esimene kriisikomissioni istung, kus siis, mida Elering veab ja kus turvasalised on koos, oli väga hea arutelu. Omseks siis iga kuuselt hakkavad kaasiturvasalised ja esimene aruanne tuleb omme esitama andmeid, et kus ja palju neil siis varusid on, kui palju on neil tarne lepinguid oma klientide kaasivarustuse tagamiseks järgmisel talvel, et me hakkame igakuuliselt sellist jooksvat ülevaadet kaasituru osaliste alusinformatsiooni põhiselt kokku panema ja saada aru, et milline on tegelikult tarbijate kaasiga varustamine. Sest ilmselgelt esimene vastutus tarbijate kaasiga varustamisel on ikkagi kaasimüüjatel, kes on siis vastavad lepingud sõlminud. Ja kõige viimane märksõna, ehk siis täiendav kaas, et vaatamata sellele, et probleem on väiksem, ilmselgelt kaasi on regiooni juurde vaja. Hästi oluline samm on see, et me koostöös soomlastega sõlmisime siis lepingu või soomlased sõlmisid, aga me olime selles protsessis osalised selleks, et oktoobrist on olemas põhimõtteliselt regioonis veeldatud maagaasi terminal samas mahus nagu Klaipeda, mis täiesti on piisav.
siis regiooni või need kaks terminali on täiesti piisavad veel eriti vähenenud gaasitarbimise juures regiooni gaasitarbimise katmiseks. Et üks väga oluline, kõige suurem murekoht, mis algul oli, et neid ujuv gaasiterminaale ei ole, et soomlastel on see leping taskus oktoobrist. Ja nüüd tegeleme selle teise probleemi lahendamisega, ehk et oleks siis seda terminali kuhugi panna. Tere, Märt! Tere! Tere, Märt! Ole pai, lülita mikrofon välja, siis me anname järgmisena sõna sulle, eks ole? Et oleks seda terminali kuhugi panna ja siis tänane pilt on selline, et Elering siis ehitab Lahepere lahes veeldatud maagaasi terminali jaoks toruühenduse plus siis kai pealne ta osa, mis ei ole tavapärane Eleringi majandustegevus, tavaliselt me seda ei tee, aga kuna ükski teine osapool polnud seda riski valmis võtma, siis me selle riski võtsime endale. Meie poolt ka tööd käivad. Aprilli alguses telliti projekt, kõige olulisemad komponendid, meretoru, mille tänane tarneaeg oleks üle aasta, maismatoru, suured kraanid on olemas. Kui me nüüd saame terminali rajajate käest ka laeva andmed kirjalikult ja siduvalt, et nad on valmis siis nende andmete alusel tehtava terminali kulud katma, et need kulud ei oleks pärast gaasitarbija kanda, vaid liituja maksaks selle ise kinni. Et siis selgelt me saame ka selle lõppdisainiga edasi minna ja ka need viimased jupid ära tellida. Ja kui me töömaa ja kai saame valmis, et nii nagu Marti siin eelnevalt näitaseks, et tööd käivad, et kui me saame omalt juuni alguses töömaa kätte maisma osa ehitamiseks ja septembrist hiljemalt kätte kai, et saame hakata torutöid tegema, et siis praegune parim arusaam tänases maailmas näitab, et 30. novembriks või novembri lõpuks on võimalik see toruühendus kuni laevani valmis ehitada. Aitäh. Nii, aitäh. Taavi Aasal on repliik. Ja ma tahtsin öelda lihtsalt seda, et ma pean nüüd paraku liikuma edasi järgmise komissiooni koosolekule. Ja aga Taavi, enne siis ma esitaksin siiski lühikese kiire repliik küsimuse. Et mulle teadaolevalt Eesti LNG ühiskumemorandumit majandusministrite vahel sõlmides tegi ka ettepaneku, et näha ette sanktsioonina Vene gaasist loobumine. Soome pool lükkas selle tagasi. Nüüd on olukord muutunud, Venemaa on ise sanktsioneerinud gaasi Soomele. Kas Eesti on teinud uue ettepaneku, et sõjasanktsioonina meie siis selle süsteemi ahelas, Balti riigid ja Soome sõjasanktsioonina Vene gaas ka keelata selle kasutamine meie süsteemis? Taavi, suudad sa lühidalt vastata? Ja ei, me ei ole teinud ettepanekut, aga tõenäoliselt vaadates seda, mis on olukord Soomes, et põhimõtteliselt kõige suurem tarbija on nii, et juba Vene gaasist ära lõigatud, nii et asult öeldes siin nüüd meie kui kõige väiksem gaasitarbija, ma nagu ei näe siin probleemi, et me võiksime lõpliku otsuse ära teha. Nii et me saaksime otsuse ära teha selles süsteemis sõjasanktsioonina Vene gaasist loobuda. Selge, see on väga oluline informatsioon. Selge, ma annaksin siis sõna, ma tänan Taavid ja aru saadab, kui on muu kohustus, ja ma annaksin sõna nüüd viimaseks ettekandeks lühidalt Märt Otsale, et Märt, me ootaksime sinu ülevaadet lühidalt siis, millisena sa näed hinnastamise kujunamist energiakandjatel eeloleva kütteperioodi perspektiivis ja varustuskindluse küsimusi. Jah, aitäh, vabandust, et varem ei saanud tulla. Kõigepealt, kui me räägime maagaasist, siis eelmisel nädalal oli Balti riikide maagaasi foorum koos Soomega. Seal vaadati olukord üle ja mis muidugi fakt on? Fakt on see, et kui ei õnnestu ehitada ei Soome ega Eestis veeldatud maagaasi terminaali, siis kindlasti varustuskindlust ei ole võimalik regioonis tagada.
et selles suhtes emba kumba Soome lahe kaldale veeldatud maagaasi terminali ehitamine on ikkagi väga-väga kriitilise tähtsusega. Kui seda Eesti poolel või noh, ütleme kui Eesti kontekstis seda ei õnnestu teha, siis alternatiiv on üleminek nii palju kui võimalik põlevkivi õli kasutamisele. Kaugküttes saaks põlevkivi õli kasutada kõige suuremates kogustes Narva linna kütteks teatud määral ja ka Tallinnas. Ja konkurentsiamet on teinud ka vastavad soovitused keskkonnaametile ja keskkonnaministeeriumile, et võiks seda lubada ja Narva puhul võiks seda juba tänasel hetkel lubada. Ja põhjus oleks see, et kuna maagaasi on nii kui nii täna regioonis puudu, siis me juba sellega võiksime teatud määral maagaasi kokku hoida. Kui me nüüd vaatame järgnevat kütteperioodi ja vaatame eelkõige kaugkütte hindade perspektiivis, siis noh, midagi väga ilusat siin ilmselt eeldada ei saa. Kui küsitakse minult maagaasi hinnaprognoosi, siis kipun arvama, et maagaasi hind on järgmisel kütteperioodil seal kuskil 100 euri megavatt tunni kohta, vaadates tuletis tehingute väärtusi. Loomulikult ette ennustada väga raske, aga vaevalt, et ta sellest odavamaks läheb. Kui me vaatame teisi energiakandjaid, noh, näiteks meil on ju ligi 60% kaugküttest on puiduhakkel. Puiduhakke puhul on samuti olnud päris tugev hinnatõus, kui ta siin veel aasta tagasi oli 15 eurot megavatt tund või isegi alla selle, siis tulevaseks kütteperioodiks võib seda eeldada 25 kuni 30 eurot megavatt tunni kohta. Ehk see tähendab, et kindlasti ka kaugküttes ja ka maagaasiga kütjatel on üpris suur hinnasurve järgmiseks kütteperioodiks. Eraldi üks teema, mis jah, võib-olla vajaks riigi tasemel lahendamist, kus ei ole ka konkurentsiametil täna mingeid väga häid suuniseid, on koostootmisjaamade hinnaregulatsioon kaugküttesse. See on sisuliselt täna reguleerimata väga suuresti konkurentsiameti haldusotsuse raames, aga siin tuleks ilmselt silmas pidada sellist fakti, et kuna koostootmisjaamad saavad täna kaks rahavoogu, üks on elekter, teine on kaugküte ja tingimustes, kus väga paljudele tootjatele täna veel makstakse taastuvenergiatasu ja nad saavad väga head hinda elektriturult, siis siin võiks mõelda mingisugusele regulatsioonile, kuidas kaugkütte tarbijaid aidata. Aga kokkuvõttes jah, ütleme kogu küttemajandus kindlasti on samas vaimus nagu ülejäänud energeetika, kui hinnad tõusevad, ega see paratamatult läheb üle ka tarbijale. Aitäh! Aitäh! Ma annaksin järgnevalt sõna siis küsimuseks. Läheksime küsimuste juurde Anneli Okkermanile, siis Peeter Ernitsele. Anneli, palun! Tere kõigile minu poolt ka, aga minul on küsimus Taavi Veskimägile. Ja te ütlesite, et liitumistaotlusi elektrivõrkudele on 10 gigavatti, Eesti energiavõrk on siis 2 gigavatti ja transiidiks veel 1 gigavatt. Et mis te, kas te oskate öelda ka, et kust kohast need liitumistaotlused on, just et kui palju neist on maalt ja kui palju on merelt? Tä? Pean kahjuks ütlema, et nende hulgas veel offshore, ehk siis mere, liitumistaotlus üldse polegi. Nii et selles mõttes see on veel sinna lisaks, et need on kõik täitsa need, mis on eelkõige just siis jaotusvõrku või jaotusvõrkudega liitumise taotlused, et no, see number on pöörane ja noh, me kindlasti keegi ei kujuta ette, et kui me praegu ütleme, noh, võtame nende piltlikult, et võtame ühe liini ja siis selle asemel on, ütleme, neli samasugust liini, eks ole, ütleme, et ju mis jookseksid paralleelselt, et võrku sellisel kujul tugevdada, et kogu see täiendav liituda sooviv võimsus võrku ära mahuks. Nii et ja siin noh, ilmselgelt on väga, väga suur buum, mis ühelt poolt on ju ka väga tore, mis selles mõttes näitab seda valmisolekut ja tahet tegelikult siis eelkõige ajatootjate poole pealt elektrivõrguga liituda, nii et noh, mida me omalt poolt oleme ka teinud ja siin koostus majanduskommunikatsiooniministeeriumiga, et
printsiibina siis ka Euroopa taasterahastust saime 30 miljonit, 40 miljonit täiendavalt võrgutasust juurde ja me circa 305 megavatt just Lääne-Eestis ja saartel maismaa taastuvenergiat saame võrguga suhteliselt nii-öelda liitu jaoks odavate kuludega liita, nii et ja nagu ma olen lehest lugenud, ka jaotusvõrgud said vist lisaeelarvega raha juurde. Timo Tatar oskab kindlasti seda siin täpsemalt öelda, et noh, need on sellised realistlikud sammud võrguga liitumise mahtud osas, aga nii-öelda tuhandeid ja tuhandeid megavatt ja täiendavalt kui siia võrku liita, et lihtsalt see võrk ei ole selleks disainitud ja ilmselt ei ole ka otstarbeks, mis viib mind nagu sinna juurde, et mille me oleme käivitanud Eleringi initsiatiivil koos kõigi teiste Läänemere riikide TSO-dega, on siis nii-öelda Baltic Sea Offshore Grid, ehk et noh, mõistlik on ilmselgelt nagu suur osa või arvestatav osa sellest merel toodetud energiast mitte tuua Eesti maisma võrku, vaid sisuliselt merel jagada ta juba laiali ja transportida ta nendesse suurtesse tarbimiskeskustesse, kus on nõudlus selle energia järgi, et mitte veelgi umistada ja mitte veelgi ehitada Eesti võrku tugevamaks, sest noh, ka võrgu ehitamisel on oma väga tugev keskkonna jalajälg, nagu me teame. Aitäh! No see ma mõtlesin just maksu, ma täiendaks veel, et ma mõtlesin just, et on jälg ka maksumaksele selles mõttes, et üledimensioonimine kui tarbimise mõttes on ju samuti kulu, et ilmselt seda tuleb hoopis teisiti kuidagi mõtestada ja disainida seda võrku. Aga no, lihtsalt eks ole, et täna siiski on meil see raudne printsiip, et tootja maksab kõik tootja paigaldisega seonduvad võrgutugevdused, tugevduse kulud ise kinni, no ja ka siit poolt eks ole kindlasti kõik on kuulnud tootjate väga suurt pahameelt, et need arved, mida Elektrilevi esitab tootjatele tootjate liitumise kuludena, mis neil tuleb kinni maksta, on küündivad miljonitesse, eks ole ka väikeste täiendavate võimsuste puhul, aga see näitabki seda just, et isegi iga megavatt täiendavat võimsust võrku tähendab suurt võrgu ümberehitusteks, et kuidas tahad Pärnus liita tootmisseadme võrku, ka isegi väikse tootmisseadme, see võib viia näiteks ütleme hoopis Paide Mustvee vahel 330 kilovolti liini ümberehitamiseni, sest täpselt ühest juhtmust läheb nii palju energiat läbi, kui just parasjagu läheb ja mitte rohkem. Nii, aitäh. Ma annaksin sõna või küsimuseks Peeter Nitsale. Jah, aitäh. Küsimusi on palju, aga ma keskendun praegu selle LNG terminaalile. Esimene, et ma kuulsin, et mingi oktoobris peaks olema kas Soomes valmis see sama analoogne või ma kuulsin valesti aru, see on selline Taavi Veskimägil. Aga järgmine küsimus on, et kõigepealt tähtajad algul oli, et 1. november tuleb valge laev, peab olema vastuvõttu võimekus. Nüüd on 1. detsember. See on teine küsimus, et millal siis see õige kuupäev välja öeldakse. Teine või kolmas küsimus on, kui rääkida lahepere lahe kalurite või lootsidega. Nad arvad peas kinni ja küsivad, et kuidas need suured tankerid seal selle pisikese sellise aalamiskai ääres saavad üldse seista, et laine on üsna kuri seal Nordvestist eriti ja mitte meetri kõrgune, et millised andmed on, see on ära häälele, on antud sellele tankeri selle omanik firmale, et kui kõrge see laine seal tegelikult on. Ja sellest tulenevalt, et kas on arvestatud sellega, et tormisel merel, avamerel, rõhutan, sügistalveperioodil võib tekkida suur tõenäosusega olukord, kuidas ei saa lihtsalt tankida, kuna vastasel juhul see tanker võib rammida seda tillukest aalamiskaid ja ei tule välja. See on selline küsimus. Ja neljas küsimus, et kui palju see maksumaksile kõik maksma võib minna? Kõik need. Praegu ma saan aru, et Alekseela teeb vabatahtlikult ja oma rahast, aga kui palju maksumaksjad selle
eest peaksid hakkama maksma. Ja viimane küsimus on siin, Taavi Veskimägi ütles, et viimased jupid saab ära tellida kusagil alles sügisel. Mis jupid need on sellised ja mida alles sügisel saab hakata tellima? Ja veel, viimane küsimus, et variant B. Alati peaks olema ka variant B ja C. Aitäh. Nii, aitäh. Ma arvan, vist on, et esimene, teine ja viies oleksid härra Veskimäele ja siis loodusolukorra kohta oleks siis enne kõike sellele oleks siis Räälele ja võib-olla siis härra Tatar valitsuse poolt oskab vastata lühidalt küsimusele variant B-le, mis on tegelikult see kõige suurem tegevusega tulenev risk, mida me peame selle LNG-ga sinust pidama, kas meil on mingi alternatiiv üldse selles kontekstis olemas. Et nii, kui see on vastuvõetav, siis Taavi, palun. Et jah, soomlastel on leping oktoobrist ujuvterminali rendiks, et aga täpselt tegemist on ujuvterminaliga, mis tähendabki seda, et peab olema, et ta saaks oma tööd teha. Terminalina peab olema ta koht, kus oleks terminali ja kaasisüsteemi vahel, regiooni kaasisüsteemi vahel ühendus, et seda hetkel ei ole, et ilma selle ühendus, et ta saab seda kasutada lihtsalt LNG tankerina, aga mitte terminalil. Et jah, oktoober oli see kuupäev iseenesest, et mis hetkest on soomlastel leping sõlmitud ja põhimõtteliselt siin Soome lahe piirkonnas on meil see võimekus olemas, kui oleks seda kuskile panna. Ja siin on hästi oluline öelda, et ilmselgelt Elering seal projektis ei osale või riik seal projektis ei osale, see läheb ka osaliselt selle maksumaksja nii-öelda panuse küsimusega kokku, et kui erasektor teeb ja erasektor on võtnud kõik need riskid, siis loomulikult turutõrget ei ole ja kuidagi Elering või riik selles Soome ühend projektis tänase teadmise juures ei osale, aga me kindlasti ei tule sealt ka enne välja, kui on teistpidi nii-öelda erasektor annud meil ikkagi selle kindlustunde lepingu näol, et tõesti see siis nii-öelda nende poolt renditav tanker on siin olemas. Et me oleme soomlastega niimoodi kokku leppinud, et me hoiame seda optsiooni lahti, aga eeldame, et me ei pea seda realiseerima. Aga soomlased on ise selle juba nii-öelda klausinud ja teevad seda igal juhul ka ilma meieta. Millal see õige kuupäev on, et see november läks kuskilt lihtsalt elama, kelle iganes kuskilt väljaütlemistest tõenäoliselt, kas siis kaasiaasta või kütteooja alguse või mingist muust loogikast, et talv tuleb, et siis peaks igal juhul olemas olema, et kus see õige kuupäev lähtub, see õige kuupäev lähtub ikkagi selles mõttes vähemalt meie vaates just, et kui me nüüd saame kaasi müüjata, et bilansialduritelt selle pildi kätte, et kui kaua on olemas kaasi tarbijate varustamiseks, plus siis see sama Aero Leppimani poolt siin räägitud ka riiklik kaasivaru, et see on see viimane kuupäev. Loomulikult, mida varem, seda parem. Ma arvan, et keegi ei vaidle selle vastu, et mida varem, seda parem, aga see viimane kuupäev tuleb ilmselgelt sellest, et kui meil saavad tänased varud ja täiendavad tarned otsa, et selleks ajaks peab igal juhul olemas olema. Ja viimane küsimus see, et jupid saab tellida. Ei, jupid ikka saab tellida varem selles mõttes. September oli pigem nii-öelda selles kontekstis, et meil on vaja septembriks saada hiljemalt siis kaid, kuhu peale neid juppe hakata panema selleks, et see terminal valmis teha. Nii et ma juppide tellimise osas siiski ütlen selgelt niimoodi, et sellel nädalal ma eeldaks, et on lõplikult projekt kuni laevani koos ja siis selle nädala lõpuga on ka selgus täpselt selles osas, et kas ja mis juppe, mis tarneaegadega on võimalik saada. Täna, nagu ma ütlesin, ei ole ühtegi sellist teadmist, mis välistaks seda, et me 30. november ei saaks seda toruühendust valmis, kui õigel hetkel on meie jaoks töömaa käes.
Aitäh. Aitäh. Martti Alber. Ja, aitäh. Kõigepealt, mis puudutab siis navigatsioonitingimusi, siis esimese uuringu selles osas tegi Tallinna Tehnikaülikooli Meresüsteemide Instituut akadeemik Tarmo Soomere juhtimisel juba 2012-2013 ja sellel nii-öelda modelleerimisel baseerus siis tollel ajal tehtud kõik need uuringud, analüüsid, riskianalüüsid ja nii edasi. See on no, pikk nimekiri neid uuringuid, ma ei hakka neid ette lugema. Ja see informatsioon kontrolliti või uuendati käesoleval aastal siin märtsis-aprillis üle, täpsustati andmed ja laeva omanikega see navigatsioonitingimuste nii-öelda ülevaatus, nii Accelerate Energy asepresident on käinud ka füüsiliselt kohal, ehk siis see, kes kellega soomlased laevarendi lepingu tegid ja see alternatiiv laeva osas tulevad nad kohale järgmisel nädalal. Aga selle aluseks navigatsiooni osas on selline dokument rahvusvahelises laevandus nagu DMA või Dynamic Mooring Analysis ja see on see, mille alusel neid tehakse. Mis puudutab Nordvesti tuuli, siis ise eluaegse meresõitjana ütlen siia, et sellepärast see ongi väga positiivne koht, et Nordvesti tuultele on ta Pakri poolsaalega varjatud. Ja ainuksed tuuled, mis on tegelikult keerulised või lained, on need, mis on Nordostist, ehk Kirdest. Ja see analüüs ütleb, kui ma peast meenutan, et keskmiselt viimase 50 aasta analüüsi põhjal võib aastas olla 5 päeva, kui laev peaks kai äärest lahkuma. See on täiesti tavaline protseduur. Sellise kai ääres, nii-öelda offshore kai ääres või offshore mooring pointi ääres seisavad need laevad üle maailma. Ükskõik, kui lööge sisse, vaadake, igal pool on täpselt samasugune kai. See on nende jaoks täiesti tavaline praktika. Siin ei ole mitte midagi erilist ja kui me räägime laine kõrgusest, siis seal kai ääres seistes laine, mis tuleb vöörist, peab olema üle 5 meetri selleks, et laev peaks kai äärest ära minema. Ehk 5 meetrit on nende laevade puhul see laine kõrguse piir, mis vöörist tuleb. Nordostist seal Lahepere lahes 5 meetrist lainet ei ole veel kunagi nähtud, aga võib-olla tuleb, siis ta läheb kindlasti kai äärest ära, nii et selles mõttes mingisugust navigatsioonilist ohtu ja probleemi ei ole. Juu, härra Ernits suhtles lootsidega, kes selliste laevadega polnud kokku puutunud. Aitäh, Pasero. Ja ma võib-olla ütlen ühe kommentaari veel, et meie nii-öelda laeva ja gaasivõrgu ühendamise tehnilised andmed oleme Eleringile esitanud, seega mingisuguseid takistusi tegelikult nende seadmed ära tellimiseks ei ole. Miks meil ei ole laev lukus? Kahel põhjusel. Esiteks palus MKM meid soomlastega läbi rääkida, et me ühe esimese variandina võtaksime selle Accelerate Exemplari. See on tegelikult see sama laev, mille osas me läbirääkimisi märtsi lõpus ja aprilli alguses ise pidasime. Aga õnneks meil on analoog, mis on üks aasta noorem laev, aga tehniliselt täpselt samasugune. Nii et mingisugust tehnilist erinevust või laevaspetsiifilist erinevust nendel kahel asjal ei ole. Ja selle laeva rendilepingule saab allkirja panna täpselt sellel hetkel, kui on teada võt just see kuupäev, mida härra Ernits küsis, sest kui me räägime riskide jaotusest, siis vesiehituse riskid või ütleme, et investeeringukulu on 10 korda suurem kui see, mis majandusminister selle toru maksumuseks on Riigikogu suures saalis öelnud ja laevarent on veel omakorda, ütleme, 2 aasta rendikulu seal 100 miljoni riski juures, ehk kui me siin võrdleme Eleringi ja eraettevõtjate riski, siis see erinevus on 150 miljonit, ma ei tea, 4-5 miljoni vastu, nagu majandusminister ütles, et selles mõttes on aru saadav, et me oleme valmis laeva rendilepingu sõlmima sellel hetkel, kui meil on riik öelnud selle kuupäeva, mis ajaks see toruühendus on, sest muidu on see riskide ja kulude jaotus ikka väga tasakaalust väljas. Aitäh, kas ära Tatar nii-öelda plaani B kohta, mis puutub olengi, et oskab...
plaan B-st ma alguses põgusalt rääkisin, et see on ju täpselt see sama põhjus, miks riik üksnes täna ei panusta sellele, et ujuvterminal õigeks ajaks valmis saab, vaid tegeleb ka riikliku gaasivaru moodustamisega, millest me saime lisaeelarvest ju 170 miljonit eurost ja millest ka Ando Leppiman siin varem rääkis. Ja lisaks sellele, nagu ma ka varasemalt ütlesin, teeme koostöös kaugkütte ettevõtetega läbi harjutuse, et siis vajadusel saaks kaugkütte ettevõtted kiiresti üle minna seal, kus võimalik teistele alternatiivsetele kütustele, juhul kui maagaasi tarnetega peaks olema raskusi, ehk siis üldjoontes põlevgi võlile. Et need on need peamised sammud, mis annavad meile seda painlikkust ja mida me nimetame siis plaaniks B, et juhul kui LNG terminali valmimine peaks hilinema, ei oleks Eesti gaasitarbetel põhjust muretseda, sest gaas on olemas tänu nendele varuplaanidele. Aitäh! Nii, aitäh! Ja Anneli Akkermannil on lisaküsimus. Ma tahtsin küsida selgitust nende laevade kohta, et kas ma saan aru, et renditakse siia meie regiooni, soomlastel on käed löödud ja samasugune nagu rendileping on ootel Alexelal, et kaks laeva siis meie regiooni samasugust, ma saan aru siis taaskaasistamise võimekusega? See on võimalik. Nagu ma ütlesin, me töötame praegu selle nimel, et see kaheaastane periood, mis see laev peaks seal Pakrineemel või Lähepere lahes seisma, et selles osas soomlastega kokku leppida ja see, need vestlused käivad. Kas need on tulemuslikud või mitte, ma täna kindlasti öelda ei oska. Mis tähendab siis, et kui teil õnnestub soomlastega leida siis kokkuleppe nende laeva siin Paldiskis sildamiseks, et siis te oma laeva ei rendi. Kui mitte, siis te olete valmis rentima oma laeva. Vahe on, et on aru saada, et me rendiksime laeva 8 aastaks. Selles mõttes, et nagu ma olen öelnud, see on kõige kallim viis seda varustuskindlust tagada ja selle tõttu me teeks seda nii lühikseks ajaks kui võimalik. Ehk nii-öelda võrreldavad rendilepingud nagu 10 aastaks, nagu soomlased tegid 460 miljoni eest. Sellist rendilepingut me kindlasti ei sõlmi. Me sõlmiksime 2 aasta rendilepingu või meil on laual 2 aasta rendileping aastase pikendusega, võimalusega, aga me kirjutame sinna, paneme käe alla siis, kui meil on selge, et soomlastega kokkuleppe ei õnnestunud ja mis kuupäevaks meile gaasivõrgu ühendus tagataks. Meie enda poolt oleksime valmis seda tegema varem kui 30. november. Nii, aitäh. Ma nüüd küsiksin paar küsimust. Tähendab, ja siis oleks Peeter, et esimene küsimus on mul Ando Leppimanile. Et kas vastab tõele, et Eesti hoiab osa oma vetelkütuse varu Lukoili tütarfirma Teboil opereerimisel, kui palju seda vedelkütuse varu on ja kas on vastu võetud otsus Lukoili tütarfirma Teboil, kui see vastab tõele, et see on Lukoili tütarfirma käsutuses, kõrvaldada. Teiseks, kui suur siis praegu on meil mitme päeva varu on meil vedelkütuses siis Eesti territooriumil, kui meil kokku onneks oleme opereerime 90 päeva varu kohustusega ja kui suureks seda kavatsete te kasvatada. Ja kolmandaks, selle gaasihanke osas ma vaatasin varude keskuse leheküljel on märge, et ühtegi hanget käimas hetkel ei ole, on varude keskusel kirjeldatud, et kas oleks võimalik komisjonile ka teha kättesaadavaks need selle 1 teravati gaasihanke materjalid või tingimused, et millisele hankele te läksite. Et see oleks küsimus Ando Leppimanile kolmeosaline. Teine küsimus oleks mul härra Märt Otsale, et kas teie osundus nüüd selle kohta puudutab siis tegelikult seda, et koos tootmisjaamadel on praegu Eestis siis üle, et nad on üle kasumlikud. Ja mis siis on tegelikult see lahendus oleks, kas koos tootmise jaamade osas selgelt allutada nad siis kõikides elementides konkurentsiameti hinnakontrollile või? Et mis siis tegelikult see osundus oli selle probleemi kohta ja kui suur see kasumlikkus teie prognoosi järgi praeguses hinnakonjunktuuris võib olla? Ja kolmas väike küsimus Timo Tatarile, et
kui me praegu härra Ots osundas, et tuleviku tehingute kohta gaasil, et võiks olla 100 eurot megavattund järgmisel kütteperioodil, et mis me siis selleks, kui me eeldame, et meil see LNG laev on olemas, et mis me siis selleks gaasi hinnaks siis prognoosime lõptarbijatele? On see siis 100 tasand või, et me oleme kõnelnud LNG-ga praegu varustuskindluse aspektist, aga milline on valitsuse nägemus, milline saab olema siis tegelikult see hinnastamisaspekt tarbijatele? Minu poolt need lühidalt küsimused, et Ando kõigepealt siis ja siis Märt ja siis Timo. Ando, palun. Ja, aitäh. Ja vastab tõele, et tõepoolest hetke seisuga on osa varust Soomes siis Teboili hoiukohtades. Eelmisel nädalal olid selle kohased diskussioonid ja noh, me ilmselgelt oleme esimeses ja võimalikult kiires nagu versioonis neid varusid sealt siis roteerimas Eestisse, nii et seda teemat oleme adresseerinud ja nagu öeldud, kuna meil on, ja ka see oli teine küsimus, et kuna meil on kohustus, eks ju, siis selle ja järgmise aasta jooksul niimoodi välismaal paiknevad varud Eestisse tagasi roteerida või Eestisse roteerida, et noh, siis ilmselgelt need, kus hoiukohtades lepingud lõppevad või kus meil on endal tahe neid lepinguid lõpetada, eks ju mõnevõra kiiremini, kui on lepingu lõptähtaeg, ka need samad Teboliis olevad varud. Et tõesti, siis selja järgmisel aastal me need varud Eestisse toome. Nüüd küsimus päevale kohta, nagu ma enne mainisin, keskmiselt on meil siis enam kui 50% meie vedelkütuse varudest hoiustatud Eestis, mida on siis enam kui 45 päeva, eks ju keskmiselt. Ja siis sama lisaeelarvega antud vahendid ongi selle jaoks ette nähtud, et me selja järgmisel aastal siis ka need ülejäänud varud Eestisse roteeriksime. Vedelkütuse varudest käib siis jutt. Nüüd tulles gaasi hanke juurde, siis hanke liigist tulenevalt on saaretud pakkumise kutsedokumendid siis 31 võimalikule pakkujale ja kindlasti ma saan hiljem siis ka Riigikogu riigieelarve kontrolli komisjoni informeerida siis selle hanke detailidest. Ja, et paluks need kutsedokumendid saata. Palun nüüd siis Märt Ots. Jah, aitäh, et kui me räägime elektri ja soojuse koos tootmisest, siis koos tootmis jaam toodab kahte toodet, soojust ja elektrit. Soojuse tootmine on monopoolses seisundis, elektri tootmine on vabaturukaup ja loomulikult ka tulevikus peaks jätkuma samasugune süsteem, kus soojus on monopoolne, hinda reguleeritakse ja elektri on vabaturukaup, et kahtlemata elektri hinda reguleerida vaja ei ole. Mis on küll aga täna reguleerimata seaduses on, kuidas jagada koos tootmise jaama kulusid soojusele ja elektrile. Kuni stabiilsuseni tänane süsteem töötas sellise halduspraktika põhimõttel, kuna tänasel hetkel on täiesti uus olukord, kus elektritootjad saavad küllaltki head tulu nii elektrimüügis kui ka paljudele makstakse endiselt taastuvenergia toetus, siis on tekkinud mina ütleks selline ebabalants elektri ja soojuse hinna vahel ja mis võiks olla lahendus on ikkagi see, et seaduse andja annaks täpsemad suunised, kuidas jagada koos tootmise jaama kulusid ja jagada seda siis tõesti sellisel viisil, et oleksid kaitstud nii elektritarbija huvid, noh, elektritarbija huvisid mõjutab see vähe, sest koostootmisjaamade osakaal on väga väike, aga eelkõige kuidas oleksid kaitstud soojustarbijate huvid, sest veel kord koostootmise jaamad on soojustarbija jaoks monopoolses seisundis. Nii ja härra Tatar, siis milline on LNG-projekti puhul prognoos, kui see realiseerub nüüd loodetavasti siis, noh, ütleme detsembris, mis ta siis hakkab olema see hinnatasand? Jah, et kõigepealt tuleb aru saada, et LNG terminal on ikkagi varustuskindluse projekt, ta lahendab seda probleemi, et meie turule on piisavalt
suur ligipääs siis gaasimolekulid on meil täna. Me lahendame sellega probleemi, kus meil hetkel lihtsalt füüsiliselt ei ole võimalik siia piirkonda teatud senaariumite puhul piisavalt gaasimolekule tarnida. Et see tähendab seda, et see LNG terminal ise kuidagi nüüd gaasi maailmaturu hinda ei mõjuta. See pelgalt loob võimaluse siia piirkonda soetada gaasi maailmaturu hinnaga. Ehk kui Märt Ots rääkis enne siin gaasi maailmaturu hinnast või ütleme siin Euroopa gaasituru hinnast, mis on siin olnud siin suurusjärgus viimasel ajal keskmiselt 100 eurot megavatt tund, möödunud nädalal oli ta nüüd veidi odavam, seal kuskil 80-90 vahepeal, siis see LNG terminal nüüd seda Euroopa gaasituru hinda otseselt ei mõjuta. Lihtsalt nendele molekulidele, mis siia läbi LNG terminali tulevad, lisandub siis väike ja konkurentsiameti poolt kontrollitud terminali kasutamise tariif. See on siin suur resurs, ma kujutan, et 1-2 eurot. See selgub siis, kui see metoodika on lukus. Nii et kokkuvõttes see LNG terminal tagab meile gaasivarustuskindluse, aga gaasi hind on täpselt selline, nagu ta siis Euroopa gaasiturul kujuneb. Aitäh. Nii, aitäh. Nüüd Peeter Ennets küsimus. Jah, aitäh. Esimene küsimus on selline väike detail, et Marti Häälele, et kas vastab tõele, et te alustasite selle muuli või selle ehitustööd enne, kui teil oli keskkonnaameti kooskõlastus ja ehitusluba, vähemalt keskkonnaameti juht on seda kirjalikult mulle paar korda kinnitanud. See vastab tõele. Ja aga põhiküsimus on see, et kui varustuskindlus nüüd tuleb, aga selle hinnašokist see ei päästa. Ja siin Märt Ots võiks natuke rääkida ka siin seltskonnas seda, et Ameerika Ühendriikides on megavatti hind 20 kusagil. Aga meil 100 siin Euroopa Liidus, et aga meie jõukus ei saa ameeriklastega kuidagi võrrelda, et kas see vastab tõele, et me peame selle sellise kirve hindadega ka gaasi puhul sõltumata, kus ta tuleb, edast piiti arvestama. Ja see küsimus, mida ma enne küsisin, aga vastust ei saanud, et kui palju kõik see lõbu meile maksumaksjatele kokku maksma läheb. Et 170 miljonit eraldati tõesti selle variandi B jaoks lisaeelarvest. Aga nüüd see nii-öelda, see variant A, see, mida Alekseela siin ehitab või on juba ehitanud ja need asi, et kui palju see ja selle laeva või selle ujuvterminali, kui palju need lõpud kõik maksma lähevad maksumaksjale? Aitäh. Nii, aga esimene küsimus ära Häälele ja ma ei tea, kas siis ära Tatar või ära Veskimägi oskab lühidalt siis seda kommenteerida. Kogu maksumuse küsimus siis. Nii, palun. Vastan vee erikasutusluba nendeks tegevusteks seal väljastati täpselt kuupäeva ei jõudnud praegu üle vaadata, aga umbes 5 või 6 aastat tagasi. Ja seda on uuendatud ja see oli kehtiv, seega ei ole mingisuguseid tegevusi ilma keskkonnaameti kooskõlastuseta seal toimunud. See, millest keskkonnaametiga viimased 2 kuud on menetletud, oli keskkonnakompleksloa muudatus selleks, et algne luba, mis oli LNG tankeri nii-öelda käimisel ja ära minekul, et keskkonnamõjud ära hinnata ja luastada see, kui see on ujuvterminal, mis seisab kai ääres. Aga need tegevused, mida see osa siis muudetud loast puudutas, need tegevused tekivad ju alles sügisel, eks ole. Et ei, keskkonnaameti kooskõlastus, Natura hindamised ja mis siin igavest linnalegende on käinud, need on kõik toimunud aastaid tagasi ja kehtivad load on olnud olemas. Nii et selles mõttes paluks mitte levitada sellist folkloori.
Aitäh. Nii, aga härra Tatar siis maksumuse kohta ja siis härra Ots oskab öelda Ameerika gaasihindade kohta lühikese repliigi. Jah, täna toimetavad kõik osapooled siis selle ettepaneku järgi, mida erasektor, ehk siis Alexel Infortar riigile 10. mail esitasid, mille kohaselt siis terminal rajatakse, käivitatakse ilma siis selleta, et riik siia projekti siis riigi abi või muud rahalist toetust annaks, et see on see põhiprinsiip. Tõsi, siin on veel väikseid detaile, mille osas loodetavasti jõutakse üsna pea kokkuleppel, aga see üldine printsiip on täpselt see, et see projekt ei tekita Eesti gaasitarbijatele või maksumaksjatele siis täiendavaid väljaminekuid. See on see printsiip, mille alusel me toimetame, kõik osapooled toimetavad ja hoiavad sellest kokkuleppest kinni. Aitäh. Ja minu poolne kommentaar, et eks see meie Euroopa Liidu õnnetus ongi see, et kui Ameerika Ühendriigid on täna maailma number üks naftatootja, siis Euroopa Liidus naftatootmine praktiliselt puudub. Noh, Eesti on siin hea näide, kes küll sünteetilist naftat toodab. Ja sama on ka maagaasiga üldiselt. Maagaasi tootmine on väga napp Euroopa Liidus. Ja eks seegi need hinnad selliseks kujundab. Ameerikas on tõesti hind, kui võtta Ameerika Energiaagentuuri koduleht. Et ma siin paar nädalat tagasi vaatasin, ta oli on kõikunud siin vahemikus $20-30 megavatt tunni kohta. Nemad küll arvutavad Briti termaalühikus, aga seda ei ole raske ümber konverteerida. Kui ma olen erinevaid kirjandust aruandeid vaadanud umbes selleks, et Ameerikas tuua maagaas näiteks Eestisse, transportikulu pluss siis terminalikulud, noh, tuleks lisada juurde mingisugune 15 eurot megavatt tunni kohta. Ja nii et noh, see tähendabki seda, et kui me vaatame sellist väga pikaajalist perspektiivi, et kui Euroopas on nüüd tulevikus piisavalt veeldatud maagaasi, siis loodetavasti see hind Euroopas võiks kuskil seal stabiliseeruda. Võtame noh, USA mingisugune 30 ja paneme transporti ja muud kulud juurde, et ta võiks seal suurusjärgus mingi 45 eurot megavatt tunni kohta olla. Aga miks ma järgmiseks kütteperioodiks prognoosin, ärge võibolla liiga tõsiselt võtke selle pärast, et kõik prognoosid on ülikeerulised, aga see on lihtsalt Euroopa turu hind ja milline kujuneb börsil ja kuna Euroopas on maagaasi puudus, siis see hind lihtsalt kahjuks on kõrge. Võibolla Martti Hääl oskab juurde kommenteerida, ta on asjaga pikalt tegelenud, et palju see Euroopasse transportbus rekasifitseerimine maksab. Mina olen näinud numbreid umbes 15 eurot megavatt tund. Aitäh. Nii, aga Taavi Veskimägi siis ja kui Martti Jaal soovib täiendada, siis selle ülemärt otsusundule. Taavi, palun. Ja aitäh. Ma tegelikult Peeter Ernitsa küsimusele jätkuks, et sellepärast on hästi oluline, et Alexel Infortar esitaksid liitumistaatluse, kus siis me saame väga selgelt selle kindlustunde, et need kulud, mis me teeme terminali toruühenduse rajamiseks, et need ei jääks mitte gaasi tarbija kanda, vaid liituja maksaks need kulud kinni. Ja kui Martti siin eelnevalt ütles, et nad on need tehnilised andmed meile esitanud, siis ma just, meil on täna hommikul kell 8 selle toru ehitamise juhtrühma koos oleks, siis seda liitumistaatlust veel ei olnud, aga siin vahepeal küsisin kolleegide käest järgi, et kas see taatlus on meeni jõudnud, et seda siiamaani ei ole olnud. Me otsime seda juba reedeks Alexel Infortari käest, nii et seda liitumistaatlust veel ei ole, aga see on oluline, selle pealt saab kõik need asjad ära fikseerida tõesti, mis on tehnilised tingimused, kellele jäävad, mis kulud, aga noh, veelkord, et hetkel me töötame nii-öelda heas usus edasi, et just selle eesmärgiga, et igal juhul novembriks oleks see terminal tehtud. Aitäh! Nii, tänan! Mul repliigina veel, et kindlasti on vägagi perspektiivikas ka see, mida Ukraina valitsusindajad on koostööst ka rohepöörde osas kõnelenud. Ukraina kogu gaasireserv moodustab ka üle 5 triljoni kuupmeetri, mis tähendab noh, ligi 10 aasta Euroopa Liidu praegu seda samge tarbimine. Aga mul on küsimus nüüd
härra Marti Häälele, et kogu LNG projekt rajaneb ju ühel eeldusel finanseerimisel, et Eestisse ei tule Venemaa gaasi. Et niisugust õiguslikult siduvat otsust valitsuse tasemel langetatud selle kohta ei ole, mis oleks noh, siis nii-öelda seaduse jõuga jõustatud. Et valitsus on vastu võtnud otsuse, et Vene gaasist soovitakse loobuda selle aasta lõpuks, aga ega valitsus ei osta gaasi. Gaasi ostavad ju turuosalised ja selleks, et seda õigusriigis määratleda, peaks olema nii-öelda õiguslik regulatsioon loodud. Et kuidas teie turuosalisena seda kommenteerite, siis noh, küsimus kõik äritegevus rajaneb ju prognoosil, et kuidas üldse, milline turule sisendid tulevad kauba näol. Et kas teie hinnangu järgi oleks vajalik niisuguse õiguslik siduva raami paika panemine venitusteta? Ja aitäh küsimuse eest. Ma ütleks nii, et selline ebamäärasus ongi nagu turu kõige suurem probleem või kõige suurem tõrge. Eks? Ja selle ebamäärasuse maha võtmine peaks olema riigi kõige suurem ülesanne. Ja eks see ongi see, mida nende nii-öelda läbirääkimiste käigus me oleme taga ajanud, et siit saaks võimalikult palju riske maha, võimalikult palju selgust, aga ütleme nii, valmisolekut selle kohta mingisuguseid õiguslikult siduvaid tagatisi anda ei ole olnud. Ma kommenteeriks samaga seda Märt Otsa selgitust, mis oli väga asjatundlik kiitus Märdile, et see suures plaanis peab paika, see kulu erinevus sõltub sellest, kas LNG tuuakse Mehiko lahe äärest või idarannikult siin Pennsylvania osariigis on LNG nii-öelda veeldamistehased investeerimisfaasis. Ja Ameerika Ühendriigid on eelmise aastaga muutunud maailma suurimaks LNG tootjaks ka, nii et sellest ka see hinna nii-öelda erinevus, mis Euroopa hinnal ja Ameerika maagaasi hinnal on. Ja selle hinna mõju jõudmine Eesti turule või Eesti tarbijale või regiooni turule tegelikult ja regiooni tarbijale sõltub käinud sellest, kas on võimalik jällegi selles ebamäärases olukorras sõlmida piisavalt pikki lepinguid. Kas on piisavalt kindlust nii investeeringuteks kui pikaajaliste kohustuste võtmiseks? Pikaajalised kohustused algavad sellise 5 aastaga, 10 oleks normaalne. Ja see oleks see eeldus, mis nii-öelda tooks majandusele nii-öelda taskukohasema või elanikule taskukohasema ja majandusele konkurentsi võimelisema sisu. Ja seda nii-öelda horisonti või tunneli lõpus seda valgust ja arusaadavust, meie arusaamise järgi ongi, peakski olema ainult riigi ülesanne. Aga kui ühel pool, meist põhja pool maksumaksja raha eest ehitatakse terminaale ja lõunapool on juba ehitatud Leedus ja siis eks see siis ongi täpselt selline turusituatsioon nagu ta on ja eks siis eraettevõtjad peavad selles situatsioonis kuidagi hakkama saama ja küll nad ka saavad. Ütlen veel ühe kommentaari siin. Ma ei tea, miks liitumistaotluse teema on saanud Raveskimäe nagu lemmik teemaks, aga ma olen umbes 3 liitumistaotlust allkirjastanud ja Eleringi saatnud viimaste aastate jooksul ja ühegiga ei ole neist liitumislepinguni jõudnud. Ja see on ka põhjus, miks ma põhimõtteliselt ei näe võimalust, et me sellises erakorralises energiakriisis hakkaksime rääkima mingite standardprotseduuridest, mis võtavad aega aastaid või vähemalt siiani praktikas on võtnud aastaid aega. Kui on koostöös soov tegelikult varustuskindlust tagada, siis tuleks seda teha erakorraliste nii-öelda meetmetega ja selle ujuvterminaali ühendamine gaasivõrku, see on olnud ka see põhjus, miks me oleme algusest peale öelnud, et see peaks olema riigi, ehk siis Eleringi ülesanne ja meile on seda ka riik öelnud, et selle riik tagab. Seda on öelnud majandusminister ka Riigikogu suures saalis avalikult välja ja meedias, et me sellest lähtumegi. Ja see ei ole meie liitumistaatlus, mille järgi siis seda tehakse, vaid siis erakorraline kokkuleppe. Kuidas see siis tegelikult see ajutine lahendus toimuma hakkaks? LNG terminali püsiva liitumise osas on liitumistaatlus esitatud. Selle kuupäeva üles otsida, ma ei osanud seda
ei arvanud, et see on tänase erikomisjoni teema ausalt öeldes, siis aga noh, nii neid asju sügiseks muidugi ei saa lahendada. Nii, tänan. Peeter Ernits, palun. Jah, küsimus on selles, et noh, Taavi Veskimägi ütles, et tahaks nagu kindlus saada ja et see me ei lähe, see lõbu meile suurt midagi maksma. Aga tahaks nüüd Marti Häälelt küsida, et kas ikka läheb maksma või kui palju läheb maksma ja nagu ma aru saan, et teil oma vahel erilist keemiat ei ole või armastust. Siin kolleegid Keskerakonna fraktsioonis kutsusid välja ja lugesin ülevaadet, et asjad ei ole sugugi nii ilusad, nagu Alekseela siin oma pressiteadetega pidevalt esitab. On see niimoodi või on kõik kõige paremas korras? Aitäh. Nii, niisugune jah või ei küsimus, palun, härra Hääl. Aleksele on oma pressiteadetes alati olnud täpne ja on täpselt nii, nagu me oleme öelnud. Nii, mul oleks küsimus nii-öelda siin ka lõpetuse faasis härra Timo Tatarile, et härra majandusminister mainis, et see taotlus esitati majandusministeeriumi poolt energiakulude kompenseerimiseks, et näha ette juba selles lisaeelarves, mida siis eelarve menetlemise käigus arvesse ei võetud. Aga mul on küsimus, et kuidas te seda, kui suures summas see taotlus oli, mida te prognoosite siis ja kuidas te seda nii-öelda kompenseerimist mudeldasite, kas te võtsite aluseks nii-öelda valitsuse poolt siis noh, need sarnased lõppmeetmed, mis rakendusid eelmisel kütteperioodil? Jaa, tol hetkel, kui neid siis lisaeelarve taotlusi esitati, ehk siis märtsikuus, siis toona me tõesti tegime ettepaneku, nägime ette, et suure tõenäosusega on ka sügisel sarnaseid meetmeid vaja ja me sisuliselt esitasime sarnase paketi, meetmete paketi, mida Eesti siis tarbijad sellel möödunud talvel nägid ja millest tegelikult ka väga palju abi oli. Selle lisataotluse maht nende erinevate siis meetmete peale kokku oli seal veidi vähem kui 300 miljonit eurot, mis me toona siis välja käisime, aga noh, ma hetkel möönan, kus meil rohkem aega on, see lisaeelarve on ju vastu võetud, siis me nüüd tuleme 16. juunil uuesti siis valitsuskabinetti MKM-i ettepanekutega meetmete osas ja see, et mis nüüd siis sügisestel meetmetel seal näiteks erinevad lävendid on, et alates mis siis energiahinnast ja missuguse mahuga siis tarbjatele võiks neid arveid kompenseerida, see on selgelt siis poliitiline otsus. Aga jah, et me tulime kevadel välja ettepanekuga toona siis, mis lähtus siis sellest toona kehtinud meetmete detailidest ja mahust. Aitäh. Tänan, aga ma tänaksin kõiki osalejaid. Komisjon võtab selle esitatud informatsiooni sellel väga noh, nii-öelda elutähtsal teemal teadmiseks. Ma paluksin, kordaksin üle palveid, et majandusministeerium saadaks selle oma siis märtsikuulise taotluse, et konkurentsis amet, ma paluksin, et saadaks siis oma ülevaat lühikese kirjelduse selle kohta, milline oleks vajadus siis koostöötis jaamade õigusliku regulatsiooni täiustada, selle üle, ütleme, õiglase siis selle, et ei ole, toimuks ülekompenseerimist, et see vahetegu siis elektrienergia tootmise ja sooja tootmise vahel oleks selgelt paika pandud, milline see õiguslik konstruktsioon võiks olla. Ja kolmandaks ma paluksin, et siis ära Leppiman saadaks selle ülevaata siis, või tegelikult siis need pakkumisdokumendid, mis selle 1 teravati gaasi soetamiseks on esitatud ja noh, kõigi nende küsimustega ma olen kindel, et nii meie komisjon kui teised parlamendi asutused tegelevad järelvalvega, mis puutab LNG projekti rajamist ja muid küsimusi. Ja sellega me võtaksime selle, siis ma tänaksin kõik esinejaid, komisjon võtab info teadmiseks ja mul oleks komisjoni liikmetele palve, et Lii, meie nõunik, saadaks uuesti selle informatsiooni siis härra Eilendi poolt, mis on elukeskkonna rahvastiku arengu selts ja me arutaks kolmapäeval pärast riigikontrolli ülevaadet siis oma vahel, et mida komisjoni liikmed arvavad mõistlikuks selle pöördumisega teha. Ja sellega ma loeksin komisjoni istungi lõpetatuks. Aitäh kõigile!